Ewro ra tepîya kaymakamlık warişt, yanî Köylere Hizmet Götürme Birliği diye çîyê bi, o do 30 de menga tepîya warzo. Bütün hizmetê şima, kanalîzasyonê şima, awa şima, döşemeyê şima, tazîye evîyê şima, raya şima, çi îhtîyacê şima esto se, Sayın Eş Genel Başkana ma da, ma do înan ra pîya bi xeyrî ser û bi quwetê şima, bi destekdê şima, bi emindê şima ma do weçînê, ma do bikerê. Ewro o semed ra ez qayîl bîya ma Büyükşehir Belediye Başkanîya ma bêro, şima hem pê bisnasnê hem bivînê, hem jî ma na emneya şima bivînê, ma şima rê yardimcî, ma qandê nê away ameyê û weçînayîşa bibo, yanî seçimo bêro, qandê 30 na roj seçimo, ma şima ra destek biwazim. Şima çawa destek nêdê se, ma nêşen weçînê, ma çîyê nîm, dolayısıyla ma çîyê nêbî se, ma nêşen şima rê çîyê bikerê yanî. Ez wazena şima nay bizanê, hurmetê xo kena, bimanê weşey de, Allah şima bo, Allah ma bo jî, berxudarê bê, Allah razî bo.